Witam serdecznie. Dzisiaj o poranku sprzedają wszystko, czyli rynek podanych makro. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji październikowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia, na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Ale na wstępie informuję, że wszystkie wykresy użyte do tego, żeby stworzyć ten materiał, pochodzą z dwóch źródeł, z platformy Xstation i z platformy Bloomberga. Sprzedają wszystko, czyli rynek podanych makro. W piątek najważniejsza dana publikacja makroekonomiczna to były dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych i to rynek je musi zdyskontować. Zobaczymy, jakie jest teraz nastawienie i sentyment rynku o poranku w poniedziałek, kiedy już rynek zdyskontował wszystkie informacje, ponieważ w weekend pojawiły się następne informacje o eskalacji konfliktu zbrojnego, na wojnie na Ukrainie, więc dzisiaj sesja powinna przebiegać pod wpływem dyskontowania, ostatecznego dyskontowania danych makroekonomicznych oraz tych wszystkich informacji, które płyną z wojny. I co jest jeszcze ważne, dzisiaj nie ma żadnych praktycznie danych makroekonomicznych o większym znaczeniu, więc sesja jest idealną na test sentymentu, więc naprawdę dzisiaj zobaczymy, co rynek myśli i jak rynek dyskontuje ostatecznie wszystkie te informacje, które pojawiły się w ostatnich godzinach i w ostatnich dniach. Zaczniemy pierwszy wykres pokazujący o tym, że pomimo tego, że dane makroekonomiczne, które się pojawiły, wciąż pokazywały przyrost nowych miejsc pracy w Stanach Zjednoczonych, to jednak część inwestorów widzi, że zachowanie samych danych non-farm payrolls sygnalizuje nam, że możliwe jest dyskontowanie spowolnienia gospodarczego i nawet recesji w późniejszym terminie, więc to jest coś, czego powinniśmy się obawiać. Rynek zaczyna szukać w tych danych, które się pojawiły w piątek, informacji, które mogą być negatywne dla ryzyka i to jest coś, na co powinniśmy zwrócić szczególnie baczną uwagę. Druga, kolejna ciekawa informacja to jest fakt, że zaczyna się sezon publikacji wyników kwartalnych za trzeci kwartał w Stanach Zjednoczonych. No i część inwestorów widzi, że jeżeli dane okażą się słabsze niż zakładały prognozy, nie będą już tak optymistyczne, to może być to także zwiastun tego, że zaczynamy dyskontować recesję w amerykańskiej gospodarce, więc także rynek będzie zwracał w następnych dniach będzie zwracał swoją uwagę na dane makroekonomiczne dotyczące tego, jakie są wyniki poszczególnych spółek i czy one sygnalizują faktycznie zachowania przedrecesyjne. Ponieważ jeżeli tak się stanie, oczywiście byłby to wtedy materiał do tego, żeby doprowadzić do pogłębienia tendencji spadkowych, o czym będzie w dalszej części tego materiału. Także bardzo uważajmy w tym tygodniu także na te dane makroekonomiczne. Kolejny wskaźnik, który sygnalizuje, że amerykańska gospodarka kieruje się ku ryzyku, to jest zachowanie wskaźnika Fed Philadelphia i pewnego rodzaju ostrzeżenie także płynie z tego wskaźnika, który zaczyna w tym wypadku sygnalizować mocne i wyraźne osłabienie gospodarcze i trajektorię ku recesji, mocnemu spowolnieniu gospodarczemu. Natomiast dlaczego ten materiał został zatytułowany Sprzedają wszystko, czyli rynek podanych makroekonomicznych? Ponieważ jak zobaczymy, jak duzi gracze zaczynali pozycjonować się, jak netto zachowali się w poprzednim tygodniu, który charakteryzował się dwojakim zachowaniem rynków finansowych. W pierwszej części był gwałtowny popyt na ryzyko, kupowane było wszystko, co było związane z ryzykiem, ale później oczywiście przyszły dane makroekonomiczne i cały tydzień nie był zbyt optymistyczny, zwłaszcza dla giełd papierów wartościowych. I dlaczego ten wpis jest zatytułowany Sprzedają wszystko? Ponieważ jak zobaczymy, jak zachowują się duzi gracze względem najbardziej popularnych instrumentów finansowych, najbardziej popularnych, najważniejszych klas aktywów, to widzimy, że praktycznie wszystkie instrumenty były sprzedawane netto w poprzednim tygodniu i były dodawane netto krótkie pozycje. To jest coś ciekawego, a zwłaszcza na rynku złota. Ten wzrost został wykorzystany do tego, żeby tankować nowe krótkie pozycje i to jest coś zastanawiającego i ciekawego.
Także oczywiście mieliśmy tankowanie krótkich pozycji na tym wzroście na indeksie SPX, czyli na indeksie Standard & Poor, więc naprawdę informacje są negatywne i sygnalizują, że rynek spodziewa się nawrotu do wcześniejszych tendencji i że okaże się, że wystrzał, który miał miejsce na początku października, był tylko chwilową korektą i wracamy do tendencji spadkowych. Czy tak się stanie? Ten tydzień powinien nam odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast to, że praktycznie wszystkie instrumenty finansowe były netto sprzedawane przez fundusze hedgingowe, przez dużych graczy, przez wielkich spekulantów, powinno dać nam do zastanowienia się, żeby nie być aż tak bardzo optymistycznym co do tego, jaka może być kontynuacja sytuacji na rynku. Natomiast zauważmy, co się oczywiście ostatecznie stało na rynku pieniężnym po danych z rynku pracy. Dane z rynku pracy doprowadziły do wzrostu oczekiwań co do dalszych podwyżek stóp procentowych i dzisiaj o poranku w Europie implikowana stopa procentowa dla Stanów Zjednoczonych jest na poziomie 4,65% dla marca 2023 roku, czyli widzimy, że faktycznie dzisiaj o poranku jest zwiększona oczekiwany poziom tego, gdzie mogą być stopy procentowe w szczycie swojego cyklu, więc oczywiście im wyższe implikowane stopy procentowe, im większa szansa na dalsze podwyżki stóp procentowych, jest to negatywne dla ryzyka, stąd też takie zachowanie, które obserwowaliśmy w ostatnich godzinach i w ostatnich dniach. Więc 4,65% to jest dokładnie punkt odniesienia dzisiaj o poranku, czyli na początku nowego tygodnia dla rynków finansowych i odpowiednio dla Wielkiej Brytanii, dla strefy euro implikowana stopa procentowa na wrzesień 2023 roku wynosi 3,12%. I widzimy, że także dla strefy euro stopy procentowe mają iść w górę szybciej niż wcześniej rynek zakładał i oczywiście jest to paliwo do tego, żeby wyprzedawać ryzyko. Jeszcze raz przypomnę, ryzyko nie lubi, kiedy stopy procentowe idą w górę. Rynkowe stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych to jest poziom 3,88 i pytanie jest, czy w tym tygodniu znowu zaatakujemy psychologiczny poziom 4% na rentowności. Przypomnijmy sobie, co się wtedy działo, kiedy rynek pierwszy raz dotknął ten poziom. Jestem ciekawy, czy znowu banki centralne wejdą do gry. Dla strefy euro najważniejsze są niemieckie papiery, w tym wypadku poziom 2,20 jest także atakowany. Poziom 4% odpowiada poziomowi około 2,30 na niemieckich bundach, dlatego bądźmy także gotowi, że prędzej czy później możemy być świadkami ataku na ten opór na niemieckich papierach. Co jest ciekawe, to inwestorzy zakładają, że zachowanie amerykańskich obligacji sygnalizuje faktycznie, że szczyt inflacyjny tworzy się na naszych oczach, bądź też już został utworzony i to zachowanie plus zachowanie brytyjskich papierów faktycznie ma nam tutaj sygnalizować, że szczyt inflacji staje się faktem. Czy tak faktycznie jest? Czy inwestorzy, którzy własnymi pieniędzmi obstawiają inflację, inwestując na rynku obligacji, faktycznie mają rację? Będziemy się o tym przekonywać, będziemy to bardzo monitorować i śledzić, ale fakty są takie, że tutaj rynek sygnalizuje nam, że inwestorzy, którzy własnymi pieniędzmi obstawiają ścieżkę inflacyjną, wierzą w to, że szczyt inflacji stał się faktem i że warto w takim wypadku kupować amerykańskie i brytyjskie obligacje. Jeżeli jesteśmy na rynku, to w takim wypadku obserwujemy oczywiście amerykańskiego dolara, który potwierdził to, że ostatni ruch był tylko ruchem powrotnym do najbliższych oporów. Nie udało się utrzymać poziomów zbliżonych do parytetu, więc jest bardzo duża szansa, że będziemy wkrótce świadkami ataku na ostatnie minima. A jako że ten ruch był także ruchem powrotnym do dolnego ograniczenia kilkuletniego kanału spadkowego, więc sytuacja jest moim zdaniem jeszcze gorsza. Zwiększa szanse na to, że amerykański dolar będzie jeszcze mocniej kupowany i że ostatnie minima zostaną pokonane, a pamiętamy, że po takiej korekcie każda fala na amerykańskim dolarze ma około 5% długości, więc wynikałoby z tego,
że jest bardzo duża szansa na to, że będziemy świadkami pogłębienia tych minimów, które zostały ustanowione pod koniec września. Na rynku walutowym obserwujmy także zachowanie pary dolar do jena, czyli samego jena, ponieważ jego powiązanie z zachowaniem rentowności amerykańskich obligacji jest ogromne. Jeżeli rentowności będą cały czas rosnąć, to oczywiście będzie duża szansa na to, że dolar-jen wybije się nad maksima, które zostały ustanowione parę dni temu przed interwencją Bank of Japan i rozpocznie się następna faza tendencji wzrostowej. Jestem bardzo ciekawy, co się wtedy także wydarzy na innych parach związanych z jenem. Na rynku walutowym nie udało się także wrócić poniżej wsparcia na parze euro do funta brytyjskiego. Poziom 0,87 jest w grze, ale rynek się utrzymuje powyżej tego poziomu, dlatego też jest większa szansa na osłabienie funta brytyjskiego niż na jego umocnienie. Tak wynika z zachowania najważniejszej pary związanej z funtem brytyjskim, czyli euro do funta brytyjskiego. I teraz następny rynek związany z ryzykiem. Powiązanie oczywiście zachowania amerykańskiego dolara i obligacji rentowności to także bardzo ważne znaczenie dla rynku złota. Rynek złota nie lubi, kiedy amerykański dolar się umacnia i nie lubi, kiedy rentowności idą w górę. Bo jeszcze raz przypominam, kiedy inwestorzy mają do wyboru dwie inwestycje związane z bezpieczeństwem, czyli złoto i amerykańskie obligacje, to w sytuacji, kiedy rentowności amerykańskich obligacji rosną, sprawia, że atrakcyjność amerykańskich obligacji jest coraz większa, dlatego wybierają inwestowanie w obligacje, a nie w złoto, ponieważ złoto nie płaci żadnych odsetek. Należy jeszcze płacić za fizyczne utrzymywanie złota w różnych skarbcach, natomiast obligacja jako instrument związany z bezpieczeństwem płaci odsetki, daje nam jakąś stopę zwrotu, dlatego w sytuacjach takich trudnych złoto jest sprzedawane jako inwestycja bezpieczna i widzimy, że w tym wypadku powrót poniżej poziomu $1700 sygnalizuje nam znowu walkę o linię szyi dwuletniej formacji szczytowej, że ostatni ruch był bardzo głębokim, mocnym ruchem powrotnym. I gdy zobaczymy na wykres tygodniowy, to widzimy, że to miejsce, na którym teraz jesteśmy, jest wzmocnione dodatkowo średnią 200-sesyjną. I wniosek jest taki, że sytuacja znowu staje się binarna. Rynek albo wybierze tendencję wzrostową i wtedy oczywiście będzie to zachęta do tego, żeby rozpocząć naprawdę mocną falę ruchu w górę, albo oczywiście wybierze ruch w dół. W takiej sytuacji znowu przypomnijmy sobie o tym scenariuszu, który był pisany 10 lat temu, kiedy podobna formacja szczytowa została utworzona i jak potem zachowała się cena. Przypominam, że mieliśmy wtedy do czynienia z 2-3-letnią bessą, mocnymi spadkami, zwłaszcza w początkowej fazie po wybiciu na rynku złota i taka sytuacja znowu moim zdaniem grozi teraz tutaj temu rynkowi. Jeszcze raz przypominam, sytuacja jest binarna, rynek musi wkrótce wybrać albo ruch w górę, albo ruch w dół i oczywiście czeka nas prawdopodobnie mocny impuls o dużej dynamice, który będzie cieszył day traderów i jeszcze raz przypominam, warto stale monitorować, inwestując w złoto, jak zachowują się rentowności amerykańskich obligacji i sam amerykański dolar. I przypominam, umocnienie amerykańskiego dolara i wzrost rentowności sprzyjają temu, żeby cena złota zaczęła mocno, ale to bardzo mocno spadać. I na rynku surowcowym także patrzymy na zachowanie ropy naftowej, która bardzo dynamicznie zaczęła rosnąć. Wróciliśmy nawet na poziom $90. Wszystko to po OPEC+, po decyzji o tym, żeby było mocne cięcie produkcji ropy naftowej od listopada. No i rynek także tutaj będzie musiał się zdecydować. Jeszcze raz przypominam, umocnienie amerykańskiego dolara faworyzuje scenariusze prospadkowe, a nie prowzrostowe. Natomiast fakt eskalacji konfliktu zbrojnego na Ukrainie może doprowadzić do tego, że ropa naftowa będzie próbowała jeszcze rosnąć, będzie próbowała przebić się przez najbliższe opory, a przypominam, poziom $93 to jest miejsce, gdzie przebiega linia szyi formacji szczytowej, widocznej na wykresie ceny ropy naftowej WTI. I oczywiście jest to teraz wzmocnione także przebitą wcześniej dwuletnią linią trendu wzrostowego, więc moim zdaniem sytuacja binarna staje się także na ropie naftowej, więc rynek albo wybierze dynamiczną tendencję wzrostową i przebicie, albo wybierze nawrót do tendencji spadkowej. Poziom $90 w ujęciu intradayowym moim zdaniem jest teraz kluczowy, ponieważ
utrzymanie nad poziomem daje nadzieję na przebicie oporów, natomiast każdy spadek poniżej $90 będzie sygnalizował znowu nawrót do presji na tendencję spadkową i nawrót do najbliższych wsparć, więc sytuacja staje się bardzo ciekawa na rynku ropy naftowej, więc wygląda na to, że inwestorzy, którzy sprzedają wszystko i rynek podanych makroekonomicznych będzie sprzyjał bardzo dużej zmienności. I oczywiście na koniec rynków związanych z ryzykiem poza indeksami giełdowymi patrzymy także na zachowanie Bitcoina, który w ostatnim czasie jest cały czas bardzo mało zmienny, ale fakt, że zbliża się ku nam roczna linia tendencji spadkowej, będzie także tutaj moim zdaniem wymuszała wkrótce decyzję albo dynamiczny ruch w górę, albo dynamiczny ruch w dół, ponieważ sytuacja techniczna będzie temu wymagała, ale fakt, że cena Bitcoina nie chce spadać, moim zdaniem jest pewnego rodzaju optymizmem dla giełd papierów wartościowych, bo do nich teraz przechodzimy ze względu na to, że w piątek powrót w okolice 3600 punktów na indeksie S&P stał się faktem, czyli wracamy w okolice, gdzie przebiega średnia 200-sesyjna na wykresie tygodniowym. Wykres ten, który jest pokazywany przeze mnie od 2 tygodni, sygnalizuje, jakie to jest ważne miejsce. Rynek teraz musi zdyskontować. Rynek giełdowy, który dyskontuje to, co się będzie działo w gospodarce na przestrzeni następnych 6-9 miesięcy. Czy dyskontuje spowolnienie gospodarcze, a wtedy odbicie od tego wsparcia powinno mieć miejsce. Natomiast jeżeli dyskontuje recesję, to powinniśmy przełamać ostatnie minima, poziom średniej, tej 200-sesyjnej. W takiej sytuacji oczywiście będziemy dyskontować prawdziwą pierwszą recesję w amerykańskiej gospodarce od lat 2008-2009. Więc naprawdę sytuacja jest binarna i także tutaj oczekujmy bardzo dynamicznych impulsów albo w górę, albo w dół. Raczej rynek wybierze tendencję spadkową niż wzrostową, ale jak pamiętamy, początek poprzedniego tygodnia, początek miesiąca, początek kwartału przyniósł bardzo dynamiczną tendencję wzrostową, więc wszystko może mieć miejsce. Natomiast jeszcze raz pamiętamy o powiązaniu zachowania indeksów giełdowych z wyceniami przyszłych stóp procentowych. Jeżeli przyszłe stopy procentowe, implikowane stopy procentowe rosną rynkowe stopy procentowe, to jest to środowisko bardzo negatywne dla indeksów giełdowych. Wniosek jest taki, że jeżeli rentowności amerykańskiej T-Notes przebiją poziom 3,90%, zbliżą się znowu do 4%, to w takiej sytuacji indeksy giełdowe na Wall Street powinny mieć tendencję do łamania wsparcia i ich ostatecznego przejścia. Otworzyłoby to przestrzeń do mocnych spadków na indeksach giełdowych na Wall Street i oczywiście na indeksach giełdowych na całym świecie. Dzisiejsza sesja w Japonii przynosi nam nawrót tendencji spadkowej, więc sytuacja jest negatywna, niekorzystna. Moim zdaniem to, co się dzieje, będzie sprzyjało tendencjom spadkowym. To, co się dzieje w Azji, będzie sprzyjało tendencjom spadkowym. I oczywiście spodziewajmy się, że otwarcie dzisiaj handlu na indeksach giełdowych w Europie przyniesie nam luki spadkowe i rynek będzie myślał, że czekają nas następna faza tendencji spadkowej, ponieważ dyskontowanie zachowania indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych temu właśnie sprzyja. Indeks DAX nie był w stanie pokonać poziomu 12 500 punktów, więc nawrót tendencji spadkowej na indeksie DAX jest bardzo prawdopodobny. Otwarcie z luką i oczywiście nowa próba przetestowania i przejścia poziomu 12 000 punktów, który ma coraz większe znaczenie. No i teraz kącik poświęcony polskim aktywom. Zobaczymy, czy rentowności będą dalej rosnąć, czy też nie. Polskich obligacji 10-letnich, czy będziemy zbliżać się do czerwcowych minimów, czy też nie. Na rynku euro złotego i dolar złotego utrzymujemy się jednak cały czas powyżej górnych krawędzi kilkuletnich kanałów wzrostowych, co jest negatywną informacją. No i oczywiście euro złoty, dolar złoty będzie się zachowywał analogicznie, dyskontując zachowanie amerykańskiego dolara na całym indeksie i na całym oczywiście i na euro-dolarze, ponieważ jeżeli euro-dolar będzie spadać,
to złoty będzie testował swoje opory i będzie tendencja ku temu, żeby je przełamać. Natomiast gdyby się zmaterializował scenariusz mniej prawdopodobny, czyli że euro-dolar próbuje rosnąć, to w takiej sytuacji złoty powinien mieć tendencję do tego, żeby spróbować się umocnić. I na koniec warszawska giełda. Tendencje spadkowe na indeksach giełdowych powinny dać nam spadkowe otwarcie na indeksie WIG20, ponieważ nie było zdyskontowane tak niskie zamknięcie na Wall Street, jakie miało miejsce. W takiej sytuacji spodziewam się kolejnych ataków na ostatnie minima i dolną krawędź półrocznego klina zniżkującego widocznego na wykresie, czyli okolice 1380. W tym rejonie będą kluczowe zmagania i walki, więc zobaczymy, czy indeks giełdowy wytrzyma, czy te wsparcia się obronią, ponieważ jeżeli się nie obronią, to spodziewajmy się szybkiego ataku na minima z 2020 roku, czyli okolice 1250. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji październikowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam, życzę dzisiaj spokojnego, pięknego dnia i oczywiście wielkiej stopy zwrotu. Pozdrawiam.